Gamlak Vakna a lian 32. Jordan nisuahna lamah Reuben, Gad le Manasseh a langte. Reuben minamte le Gad minamte in ganhing hon tampi nei uh hi. Amaute in Jazer gam le Gilead gam a muh uh ciangin gankhawi nading munin hoihsa mahmah uh hi. Tua ahih ciangin Gad minamte le Reuben minamte pai-in Moses le siampi Eleazar le mihon makaite kiangah, Ataroth, Dibon, Jazer, Nimrah, Heshbon, Elealeh, Sebam, Nebo le Beon, Topa in Israel mihonte a hong luahsak gamte pen a gan gam hi a, na nasem kote in gan ka nei uh hi. Nong hehpihna un hih gam hong pia unla, Jordan kantanin kote hong paipih kei un, a ci uh hi. Ahi hangin Moses in Gad minamte le Reuben minamte tungah, note hih laitakah om hithiatin na sanggamte uh gal sungah kuan ding ahi hiam? Topa in amaute a piakna gamah a pai nading uh ah Israel mite bang hangin lungkiasak ding na hi uh hiam? Na pu na pate uh Kadesh Barnea panin gam beel dingin ka sawl lai-in zong tu-a mah a bang uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute Eshkol kuamah paito-in tua gam a muh uh ciangin Topa in amaute a piakna gamah a pai nading uh ah Israel mite lungkiasak uh hi. Tua hunin Topa heh mahmah ahih manin amah kiciamin amaute in kei hong zui taktak lo uh ahih manin Egypt gam pan a paikhia mite kum 20 panin a tungsiah peuhmah khat beek in Abraham, Isaac le Jacob tungah piak dingin ka ciamsa gam mu lo ding uh hi. Ahi zongin Kenaz mi Jefuneh tapa Kaleb le Nun tapa Joshua in Topa zui taktak uh ahih manin a mu ding uh hi, ci hi. Israel mite tungah Topa heh a, ama muhna ah siatna a gamta, tua khang mi khempeuh a bei mateng kum 40 sung gamlakah amaute vak kawikawisak hi. En un, Israel mite tungah Topa hehluatna a khangsak to lai dingin na pu na pate uh tangin hong khang na hi uh hiam? Bang hang hiam cihleh amah zuihna panin note na pial uh leh amah in gamlakah amaute nusia kik dinga, note pen hih mi khempeuh a susia na hi ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin ama kiang nai-ah amaute hong pai-in, hih lai-ah ka tute uh adingin tukhawkte bawlin ka zi ka tate uh adingin khua ka sat ding uh a, ahi hangin kote in hiamtawi-in amau muhna ah Israel mite ka tunpih matengun amau mai-ah a pai dingin ka kiging ding uh hi. Tua kikal sungin hih gam sungah a teng mite kiang pan kihut nadingin khuapi muanhuai sungah ka zi ka tate uh a na om ding uh kisam hi. Israel mite in amau luah ding ciat a luah khit matengun ka inn uh ah ka ciah kei ding uh hi. Jordan gal khat le tua bansiah ah amaute tawh ka luah khawm kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Jordan hih lam gal nisuahna lam kote luah hong suak hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin Moses in amaute kiangah, note tu-a bangin gamta-in galdo dingin Topa mai-ah a pai dingin hiam la-in, Topa in a mai panin a galte a hawlkhiat matengin hiam a tawi note khempeuh in ama mai-ah Jordan kantanin Topa mai-ah leitang a kilak matengin na om uh leh Topa le Israel mite ading na sep ding teng uh a zo khin na hih manun note na ciah kik ding uh a, hih leitang pen Topa mai-ah note neihsa hi ding hi. Ahi hangin note tua bangin na gamtat kei uh leh En un, Topa tungah a khial khin na hi uh hi. Na khialhna un note hong sulzuih ding theitel un. Na zi na tate uh adingin khuapite satin, na tute uh adingin tukhawkte bawl unla, na ciamsa bangun gamta un, a ci hi. Tua ciangin Gad minamte le Reuben minamte in Moses kiangah, Ka topa thupiak bangin na nasemte ka gamta uh hi. Ka tate uh, ka zite uh, ka tuuhonte uh le ka ganhing khempeuhte uh Gilead gam khuapite ah na om ding uh hi. Kote Topa in nong thupiak bangin na nasemte galdo dingin hiam a tawi thei khempeuh galdo dingin Topa mai-ah ka galkah ding uh hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin Moses in amaute thu tawh kisai-in siampi Eleazar tung le Israel minam beh lutang khempeuh tungah thu a pia hi. Moses in amaute tungah, Gad minamte le Reuben minamte Topa mai-ah galdo dingin hiam a tawi thei khempeuh in note tawh Jordan kantanin tua gam hong zawhpih le Gilead gam a neih dingun amaute tungah na pia ding uh hi. Ahi hangin hiam tawi-in note tawh hong galkah kei uh leh zong amaute in Kanaan gam sungah note mah bangin ngah nei veve ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Gad minamte le Reuben minamte in dawng uh a, Topa aw, Topa thupiak bangin kote ka gamta ding uh hi. Hiam tawi-in Topa mai-ah Kanaan gam sungah ka pai ding uh a, kote luah ahi ka neihsa uh Jordan gal khatah kote a mahin na kip ding hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin Moses in Gad minamte, Reuben minamte le Joseph tapa Manasseh minam a langte tungah Amor khuapi Sihon gam le Bashan khuapi Og gam, a leitang le a khuapite, a gam sung tawh a gam sunga leitang tunga om khuapi khempeuh a pia hi. Gad minamte in khuapi muanhuai Dibon, Ataroth, Aroer, Aroer, Beth-shophan, Jazer, Jogbehan, Beth-nimrah le Beth-harante satin tuute adingin tukhawkte a bawl uh hi. Reuben minamte in Heshbon, Elealeh, Kiriathaim, Nebo, Baal-meon, a minte khel ding, le Sibmah khuapite sat uh a, amau satsa khuapite min a thak a phuak uh hi. Manasseh tapa Makhirte beh Gilead ah pai-in va la uh a, tua sunga om Amor mite suankhia uh hi. Moses in Manasseh tapa Makhirte beh tungah Gilead pia a, tua lai-ah amaute a teng uh hi. Manasseh minam sung panin Jair pai-in amau khuaneute va la a, tuate Havvoth-jair ci-in min a phuak hi.